دعا جبريل فقال إني أحب فلانا فأحبه قال فيحبه جبريل ثم ينادي في السماء فيقول إن الله يحب فلانا فأحبوه فيحبه أهل السماء ثم يوضع له القبول في الأرض وإذا أبغض عبدا دعا جبريل فيقول إني أبغض فلانا فأبغضه فيبغضه جبريل ثم ينادي في أهل السماء إن الله يبغض فلانا فأبغضوه قال فيبغضونه ثم يوضع له البغضاء في الأرض. رواه Muslim. Hadis yang kedua pun juga berkenaan dengan mahabbah. Nabi kita bersabda, tidak ahabballahu abadan. Jadi malam hari ini kita akan gunakan neraca untuk kita memastikan di mana kita di sisi Allah. Apakah kita orang yang mahbub atau kita orang yang maghdub? Apakah kita orang yang dibenci atau kita adalah orang yang disayang, yang dicintai oleh Allah? Allah berfirman dalam surah Al-Qur'an, "Idza ahabballahu 'abdan." Nabi kita bersabda, "Idza ahabballahu 'abdan," apabila Allah mencintai seorang hamba. Qala li malaikatihi, qala li Jibril, Allah akan berfirman memberitahukan kepada malaikat Jibril, "Inni uhibbu fulana fa ahibba." Aku cinta kepada fulan, aku sayangkan dia, aku cintakan dia, maka cintailah dia. Maka dengan malaikat Jibril pun juga menghibahkan, mengiklankan, mengisytiharkan, mengirim Facebook, mengirim SMS kepada para malaikat, semuanya dikumpulkan. Innallaha ahabba fulanan fa ahibbuh. Kata malaikat Jibril, sesungguhnya Allah Jalla wa Ala telah mencintai fulan bin fulan, maka cintailah dia. Sumayudallahu qabul ala wajhil ardi. Kemudian selepas itu, selepas mendapatkan mahabbah daripada Allah, Allah sukakan dia, malaikat Jibril pun juga sukakan dia, para malaikat pun juga suka kepadanya. Kemudian setelahnya itu yudha'ulahul qabul, akan diletakkan mahabbah dari itu ke permukaan bumi, sehingga dengan semua makhluklah di permukaan bumi mencintai dan mengasihinya. Jadi ini masih remang-remang lagi. Allahu Akbar, masih remang-remang lagi. Jadi maknanya kalau pada saat dengan seseorang tadi itu banyak penggemar, banyak orang yang suka, banyak orang yang senang, sampai diidolakan, gambar-gambarnya ada di sana sini, sampai dibuatkan baju, tuh gambar Hokogen, tuh dengan gambar Rick Martel, itu dengan Ronaldo, Maradona, itu dengan atlet-atlet dan juga dengan artis, ramai orang yang senang mereka, ramai orang yang mahabbah kepada mereka, ramai orang yang menyanjung dan yang menghargai mereka. Kalau begitu berarti mereka termasuk orang yang disukai dan yang dicintai oleh Allah Jalla wa'ala. Kan macam itu mana hadis tadi itu. Kita ulang, kalau Allah cinta kepada seseorang, Allah beritahukan kepada malaikat Jibril, aku cinta fulan, cintailah dia. Malaikat Jibril pun menyukainya, mencintainya. Kemudian malaikat Jibril elankan kepada para malaikat, Allah telah mencintai fulan bin fulan, cintailah dia. Malaikat pun juga sukakan dia. Selepas itu dicintai dan disukai oleh penduduk bumi. Semua makhluk Allah akan mencintainya. Sehingga Masya Allah, Tabarakallah, yang dengan seseorang tadi itu ramai penggemarnya, tidak terhitung orang yang mengaguminya, yang menghargainya, yang menghormatinya, yang memuliakannya. Apakah kira-kira kalau pada saat mahabbah yang seperti itu, pada saat sampai pada tahap diidolakan oleh orang ramai, sehingga duduknya seperti dia, makannya seperti dia, sampai dengan solekan rambut pun juga, ini kena lepas bang, sampai dengan solekan rambut pun. Jadi kalau pada saat dengan penyanyi tadi itu, atau dengan pemain rock tadi itu, penyanyi rock tadi itu, rambutnya dia pangkas, pangkas, bahasa pangkas, cukur, dia cukur di sini, habis di sini, kemudian dia tinggalkan yang hak di tengah, dia buat air pancut di tengahnya macam itu. Masya Tabarakallah. Maka dengan penggemar dan peminat yang juga akan buat fashion rambut yang semacam itu. Kalau pada saat dia pakai baju, dia sobek belakangnya pun juga dia sobek belakangnya.
Kalau pada saat dia pakaiannya bertulisan I love you, maka dia juga akan buat baju semacam itu tulisannya. Jadi terlampau mahabbah kepada orang yang berkenal tadi itu. Jumlahnya la ilaha illallah ramai. Malam tadi itu Bang Fadil, tahu tak rahasianya? Saya pun terasa sebenarnya saya sudah dapat informasi, tapi pada masa program sedang berlangsung sedikit pun tidak teringat. Kenapa? Yang biasanya ribuan yang hadir di Masjid Shah Alam dengan sembahyang sunat tasbih dan juga dengan zikir dan munajatnya. Kenapa? Paling dalam 100-200an saja. Kalau dengan musibahnya kira-kira dalam 200an saja malam tadi itu. Mana yang 800-nya? Mana yang selebihnya? Belum terjawab. Siang hari tadi itu baru jelas dengan jawabannya. Thailand melawan Malaysia. Allahu Akbar. Jadi berapa yang ke stadium Bukit Jalil, ke stadium Bukit Jalil. Di samping juga karena tadi malam ada beberapa program di dekat Masjid Shah Alam itu sendiri, diantaranya dengan Syekhuna Al-Alim Al-Allam Al-Mufassir Al-Jalil Syekh Muhammad Ali As-Sabuni Hafizahullah Ta'ala. Lama saya tidak suka berjumpa dengan beliau. Saya pernah berguru dengan beliau dan beliau sebagai guru saya di dunia wal akhirah sejak pada waktu di Mekah. Jadi beberapa tahun terakhir ini tak pernah jumpa beliau. Biasanya dengan beliau kalau pada salat tarawih sembahyang di belakang imam. Kalau jauh pun masih pada saf yang pertama. Lama sekali dengan Syekh Muhammad Ali As-Sabuni, pengarang kitab Sabatul Tafsir, Rawail Bayan dan bukan dengan kitab-kitab lainnya terjawab. Jadi pertanyaan yang nak kita tanyakan tadi itu ternyata mahabbah kita kepada kumpulan-kumpulan tadi itu. Siapa yang tidak meluangkan rasa hormat dan ta'zimnya kadang-kadang itu dengan kesebelasan daripada negara kita. Masya tabarakallah. Penonton semuanya berpakaian seragam seperti pakaian yang dipakai oleh kesebelasannya. Kesebelasannya pakai kuning, semuanya kuning. Kesebelasannya pakai putih, semuanya putih. Masya Allah, setia sekali. Luar biasa. Ya Allah, ya Rahman. Baca Yasin 41 kali menangkan kesuksesan kami. Ya Allah, ya Rahman Rahim. Mudah-mudahan kalah kesebelasan Indonesia. Kalah memang. Sampai. Jadi bukan cerita, saya bukan cerita, setakat cerita tadi kejadian. Pada masa waktu di Seremban, pertandingan yang kedua di Indonesia di Jakarta di Senayan, di Indonesia melawan Malaysia, Malaysia melawan Indonesia. Pada malam itu saya ada pengajian di Seremban. Padahal bukan di Bukit Jalil. Kalau bukan Jalil tak masalah. Jadi jauh di Senayan sana perjalanan tidak kurang daripada 2 jam atau 1 jam 45 menit dengan pesawat. Jauh, sungguh. Ternyata pengaruh dan imbasannya sampai kepada pengajian kita di Seremban. Daripada sekian, ternyata yang hadir hanya setakat dalam separuhnya saja. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad. Bersalam-salaman, lepas pengajian bersalaman. Lepas bersalaman, ada salah satu daripada hamba Allah maju ke depan. Syekh, doakan Syekh, mudah kesebelasan kami menang. Masa bersalaman, masa bersalawatan itu pun dan lagi kita doakan. Ya Allah, apakah itu termasuk daripada mahabbah billah, cinta karena Allah yang akan bersama mereka nanti di dalam surga? Jadi untuk memastikannya kita pastikan terlebih dahulu, sebab kumpulan atlet ramai orang yang menggemari dan yang mencintai. Di kalangan para ulama ramai juga yang mencintai. Di kalangan seniman ramai juga yang mencintai. Jadi kata ulama, untuk membedakan mahabbahnya Allah dengan murkanya Allah, itu kita pastikan seseorang yang dicintai oleh orang ramai tadi itu, yang mencintai mereka itu siapa terlebih dahulu. Kalau yang mencintai mereka tadi itu fasikin, fasikan, yang fasik daripada laki-laki, yang fasik daripada perempuan. Kumpulan-kumpulan yang tidak tahu Allah, kumpulan-kumpulan yang tidak tahu hukum hakam, kumpulan yang tidak tahu agama, kumpulan yang tidak pernah menyujudkan dahinya sajidan raki'an munhanian amam Allah.
kalau kumpulan itu yang mencintainya, itu tidak menunjukkan atas mahabbatullah, kasih sayang Allah kepada orang yang berkenaan. Jadi sebagaimana saya katakan tadi, kalau ramai orang yang mencintainya, itu menunjukkan berarti dia dicintai oleh Allah Jalla wa'ala. Belum tentu. Sebab seperti dengan atlet, seperti dengan seniman, seperti dengan pelakon, seperti dengan pemain gusti. Oh, pemain gusti ramai penggemarnya. Mungkin lebih ramai daripada yang menggemari kami dengan Satpatil, saya dengan Satpatil. Tuh, siapa yang tidak kenal dengan Hulk Hogan? Siapa yang tidak kenal dengan Rivaldo? Tuh pemain. Siapa yang tidak kenal dengan tanpa disebut ramai. Siapa yang tidak disebut? Tapi penggemarnya bukan lagi 10.000. Penggemar kita hanya setakat dalam beberapa ratus saja, dalam beberapa ribu saja. Mereka jutaan. Kalau pada saat kesebelasan daripada British, atau juga daripada Jerman, atau daripada Italia, dalam berapa ratus juta manusia yang memberikan sokongan kepada kesebelasan tersebut. Apakah mereka kumpulan yang dicintai oleh Allah Jalla wa'ala? Tidak. Allah pada saat yang mencintai mereka tadi itu adalah ahli khair, orang-orang yang berzikir, ahli kebaikan, yang hanya semata-mata mendambakan diri kepada Allah Jalla wa'ala, hanya semata-mata waktu segala-galanya untuk mendapatkan restu dan ridha daripada Allah. Kalau pada saat dengan kita mendapatkan mahabbah yang seperti itu, yang menyukai kita orang-orang yang suka dengan kebaikan, yang menyenangi kita orang yang senangkan dengan ibadah dan amal kebajikan, itu alamatkanlah kita termasuk orang yang mahbub, kita orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita kumandangkan adzan, kemudian sembahyang isyanya selepas program kita. Adzan dikumandangkan dan disahut daripada awal sampai akhir, kemudian baca salawat dan baca doa, mohonkan al-wasilah untuk kita, untuk kita mendapatkan syafaat dan bersama baginda nanti pada hari kiamat. Adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'ala as-salam, hayya 'ala as-salam. حي على الفلاح، حي على الفلاح.